Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan saya Dr. Jabari Pada kali ini kita akan belajar tentang sistem meridian ya Di akupuntur Dimana kita tahu bahwa Titik-titik akupuntur itu ada sekitar 365 titik nah, Jadi tahap pertama kita akan mencoba uh, Membahas perbagian ya. Yang pertama kita mencoba membahas tentang Meridian paru jadi meridian pertama itu yang bersimbur logam bernama lengkap meridian tain tangan paru dan untuk notasi titik akupunturnya menggunakan singkatan lu ataupun lang meridian meridian ini merupakan bagian daripada sistem organ paru perjalanan meridian ya dimulai dari daerah jiu tengah berjalan ke bawah berhubungan dengan usus besar lalu naik menyusuri lambung menembus diafragma tiba di rongga dada sampai di organ zangnya paru. Meridian meneruskan jalan sampai di tenggorokan lalu kembali ke paru dan berjalan melintas menembus ke permukaan yaitu titik Chungfu ataupun LU1. Meridian kemudian meneruskan jalan ke permukaan dalam alat gerak atas dari bahu ke lipat siku terus sampai di pergelangan tangan sisi radial tiba di tenar telapak tangan dan meneruskan sampai di akhir sausang ataupun uh, LU11 ya. Sebuah cabangnya keluar dari titik Liuku berjalan menuju jari telunjuk untuk memulai perjalanan meridian kedua yaitu meridian Yangming tangan usus besar. Meridian paru memiliki 11 buah titik akupuntur. Titik pertama Chung Fu, Ataupun LU1 dan titik terakhirnya adalah seusang ataupun LU11. Saya rasa hanya ini saja yang dapat saya sampaikan. Dan nanti juga saya akan upload bagaimana titik-titik meridian daripada paru tersebut ataupun meridian tangan, tayin tangan paru. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.